Hello ripengrang, degimna ian dal·e anga gitalgipa video baksa re·bataijok. Na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·bo, namnikja ong·ode deba dakataibo. No problem. Mo, na·songni ska aro namnika. Dal·e anga ian gamers baksa golpogen. Gamer-rang baksa ian golpona gita sikenga. Angade an·tangde uandakgipa video-rangkode ra·banaba sikja. Deba maiko daken mo, ra·bana nangao ga·akaengjok. Maina an·ching gamer-rangara nangana batenga. Ai, angade an·tangde name dake chanchiatode kraba chakgipa nikenga, aro an·tangba kra cha·pilenga mo, niate nibo, maina a·sel. Anga na·songni aganja, an·chingni aganaigen, maina angaba saksa gamer, gimik game-ko kal·gipa ong·jagenchim ong·oba angaba Free Fire-ko kal·emingna YouTube chalaenga. Angaba ian Free Fire-nide gamer mo. Imani game, angaba saksa gamer ong·pa. Unigimin anga na·songni aganjao an·chingni aganaigen. Haida angaba sanaba dike dakenaba donga mo. Anga an·tangkode gale aganja, anga an·tangkoba ra·chapen aganaigen. Unigimin na·song, na·aban dike dakade inaba donga mo. Obe angaba dike daknaba donga. Unigimin angaba an·tangko ra·chapeba aganenga. An·ching gamer-rangara maina a·sel nangana batpile jegrikenga, nikgrikenga, chonnikgrikenga, saegrikenga. Ode an·ching chanchiate nibo mo. Kakketko agangenchim ong·ode, an·ching gamer-rangara mai dakana? An·tangtangko onatna sikjani a·sel ong·enga. Bamna sikja gipinna. Aro gipinni ka·mao dongna sikja. Kosako dongna sika mo. Gameplay-ni bidingoba ong·ja maina. Gimikni gitan ong·ja maina. Angni nikanide dike song·enga aro mo, uni a·selsa an·ching gamer-rangara maikenga, jealous ong·katenga. Jealous. Sanalgrikenga. Saoba sanalbatangode sanalani ong·katengjok. Saoba sanalbatangode sanalani ong·katengjok. Mikbuani ong·katengjok. Ian na·ba chinggnok chonnikna. Ia chonnikachisa ua gamer-rangara mai ong·engana, ua dakgipa jegrikanirangona sokenga. To niatgenchim ong·ode da. Ua Shelinani bidingoba niatgenchim ong·ode. To Shelina maina a·selo ua YouTuber, ia Free Fire YouTuber gimik, gamers YouTuber gimikni jako mai dakeming biara chagropako man·enga. To niatgenchim ong·ode nibo. Anga a·bachengoni niatgenchim ong·ode, ia Amaranini video-ni ong·ane. Amarani mo, bia Facebook page-ode Balsil inesa ra·akon, bini dialogue-ba kom dongja, angade agansrangaia, bini dialogue-ba kom dongja mo. Bini dialogue-ba pangnan ian bini, ia, jeko aganode, angade sawa Balsil ma·sija, sawa Amarani ma·sija mo. Anga changsa Amaraniming kal·e nika, sawa angko kal·na aganachim. Uno angade ama cha·a mo, angade darangkoba amgipa ong·jajokona. Degimna angade ama cha·a, deba ade drum roaia mo. Ia Amaraniba ma·singen, anga biko amjaoba anga mamung kattakoba aganja, aro biaba amangba unode angko mamung kattakoba aganja mo. Ian bon·ataia. So, dike ong·ode namaia mo. Deba bini video-rangkoba nikate nikenga. Biaba maina katta kom dongjaro mo. Jeko agande sawa unuprang angko maia ka·dongode re·babo inggiparang donga mo. Ka·dongode re·babo. Sawa angko amgen, amnagipa dongode re·babo angko kal·bo inggipa kattarang dongaro biaba mo. Uni a·selsa ua Shelinara mai dakjokna, maina biaba Shelinaba an·tangko bini ka·mao ong·atna sikjaisa biaba chagropa ong·joko. Bini ia video-o ra·emingna anga dongaba, mai Shelinakode nikchaengama, Garo Hills-ni king-na mo. Garo Hills-ni king-na bia. Garo Hills-ni king. M18 king mo. Darangba bikode kal·en, kal·oba amkujana, arode angkode nikchaengama, Shelinako Garo Hills-ni king-ko, ine biaba saksa an·tangko mai dakjokna, ka·mao donna sikjaemna biaba saksa ia video-ko ra·emingnade biaba custom kal·jok mo. Ia custom-ni a·selosa mongsongbate hala mo ong·enga. Custom kal·jok. Ia custom kal·a mai dakana, Shelinade an·tang kal·ja, darangan ma·sia mo. Shelinade an·tang kal·ja, darangan ma·sia. Dakoba anga Shelinako galoni aganja, Shelina, na·a an·tang kal·oba kal·jaoba, na·a YouTube channel chalaienga, na·a jekeba chalaibo, ukode angade mamung dakeba aganja, nang·ni channel nang·ni ska mo. Angade biko galoniba aganja, aro ia chagropenggipa YouTubers, iarangkoba gimikko, darangkoba galoni aganja ne, angade ne, angade gimikkon apsan level-o ong·atna sikenga ne, apsan level-o ong·atna sika. So, na·song, iako angade iade nipilatasa ong·aia. Iako nipilatgenchim ong·ode, bia tarijok, da·ode unora biara mai dakjok. Maiko dakjok, maiko aganjok biara mo. Biaba Amaraniko galoni agana dakjok. Galoni, bikosa galoni aganade aganachim. Uno biara meka me·asako kal·eminade, sako amangjokna, Amaraniko amatakon mo. Amaraniko amatakon mo. Aniangba kal·ani agani ma·si bilchakode. Nimna unosa biara an·tang kal·jani misa bini halade ong·achim mo, uno nangrikachim. Uno bia video ge·sa ra·bataijokon mo. Amangani gimin bisong habi jabi aganani giminsa biade videode ra·bataijokon. Uno bia Garo Hills-ni gamerrang darangba angko kal·na qualified dongkuja mo. Uandakgipa kattako ra·bajok. Ian an·tangko ka·mao donna sikja mo. An·tangko ka·mao donna sikja. Changoba changjoba na·a, changbatoba na·ara jrim robo mo, jrim robo. Maina an·tangko dakpile gangbo daka, maina an·tangko gaora daka. Uani a·sasa an·chingara dake ong·a dongenga mo. Da·ode niatbo. Da·ode biade uandakgipa kattako jokjok. Aro man·gopara Garo Hills gimikko man·gopjok. Garo Hills-ni gamers gimikko man·jok. De gamers-de gimikan, game kal·gipa gimikan. Kali ia YouTuber dakgiparang ong·ja. Da·ode ia gamers-rangara maio pangchake bikoara mo warachakgen? Maio? Comment-ohan bini video-ni comment-osan bia bisong agana gita man·aigen mo. Uni a·selsa ua YouTuber-rangara bikoara chagrop tokjok mo. Man·gopani giminsa. So, iano dake ong·enga. Da·ode iarangara an·tangtangko ka·mao donna sikjani a·sel, an·tangtangko high level-o donna sikani a·selsa uarangara dake. Anga beben, anga da·o badianggiminko mo, ia agane, da·o agana gita. Seli na·a gisik sanabe, angade nang·ko gisik sana aganjaenga ia video-o. Beben, angko miksonge aganama aganjama ma·sija, indiba da·o dipete anga, da·o dipete mo angaba subscriber adita number dal·kalao dongani gimin angoba nangdikanga, indiba anga nang·ko mamungkoba aganja, angade jrim roa, biaba bini rama re·angkan, aba angni rama re·gen. Angade hala ka·ja jegrikja, nang·ko anga hala ka·ja jegrikja de jrim roa. Mai dakana, changsa anga biko, bia angko love you gronga. Mo, love you gronga, uno bia angko custom kal·na aganachim. Angade kal·ja, angade darangba kal·na sikja, maina angade jegrikna sikja, aganchangaya mo, jegrikna sikja. Maina anga skango cha·tote nikjok. Angko matcha manggni custom kal·e chikna ma, mo, custom, uno, angade an·tang side ka·e on·aia, mo, side ka·e on·aia. Maina bisongna, maina jegrike rogen, angade side ka·enga an·tangtang, mo. Uni gimin angade ua dakgiparangko chagonge nika, experience donga mo angade. Uni gimin angade ua me·chik skaming custom dakpile kal·rongja, me·asarangmangara kal·bo, kal·oba, bisongde jrim roangaigen, aro bisong maikobarang ku·sarang nangrikoba bik kate chakjokode ong·jok. Basniba me·chikrangde dakjerom, apong patakon. Me·chikrangde dingtangade dingtang tilaia, ne. Uno mekana, bia angko custom kal·na aganachim, uno angade ma·sija, sawa Selina angade ma·sija mo. Sawa Selina angade ma·sija uno. Bia angko kal·na aganachim, na·song dal·dalgipa YouTuber-rangming kal·e nina sikaba, nimna bia angko request ka·achim, unorangara ma·sia mo, maina me·chik ska custom kal·jokode, maiba kai anga ama ong·ode, bia angko maikoba agangen, haida anga biko amade, haida angaba maikoba agan man·naba donga mo. Indiba angade agan rongja, bang·baton angade agan rongja, indiba agan man·naba donga. Ingipa ong·ade kal·na ong·ja, aro angade, ade bu·e chakaijok mo, ade custom-ba kal·rongja, aro game-ba kal·na dongja, angade kal·jawakon, anga ka·sini bina, ade kal·jawakon, bia sawa Selina ma·sija mo. Unode. Indiba jamnode salsakbo aganjok. Mekana, angni ripeng saksa maikoba aganachimde, Selina, Selina bisong, Selinani golpo ong·ero mo ma·sija angade. Ina, maika, YouTube channel dongama, ine aba biko sing·jok mo. Oe dongaba, ina, jamno dinana angaba napange nijok. Napange tik tak ke video nikaro mo bia. Uno me·chikrangko nai ka·e aganaro mo. Darangba me·chikrangko kal·o amja, amkuja ingiparang aro dal·dalgipa YouTuber-rangba angko kal·na kena ingipa kattarangko aganaro mo. Mainona skang bia an·tangan angko indake agana jokona mo. Na·song dal·dalgipa YouTuber-rangba kal·e nina sikaba, ingipa katta bia ong·kataro mo. Ong·kata aro uni ja·mano bia angko ia video ra·bajokro mo. Indiba anga jrim roa. Ua angkon aganengade, angaba jrim roa. Anga bina iano warachakna man·genchimba mo. Da·o jeko agande jealous-o re·anggenchim ong·ode. Aro digi, maiko agangen, digi, high level, low level iarangko dona sikjagenchim ong·ode. Aro apsan grik bini ramako re·angpana sikgenchim ong·ode. Chinga iano nangrikgenchimba. Indiba angade jrim roaia mo, jrim ua video-ko nikoba anga jrim roa, comment-ba ka·ja, amde, bini ska aro bini namnika. Mo, indiba Selina gisik sanabe, na·a, ong·engnaba donga, ong·jaengnaba donga, angni, indiba anga digi chanchichiparo mo. Digi, indiba ian Dake agankugen, angade aganan changjajok ne, aganan changjajok. Ian aro maiko agankugen mo. Unigimin Shelinako dake anga aganatna sikenga. Na·aba katta simsakbo, an·tangko gangbo dakainabe, nang·ni gamjinkoba na·a show ka·nabe. Show ka·bo mo, maioba pangchakgerang show ka·a dakaibra, reels kal·a dakbrerang show, mai dakbratebra, show ka·aibra. Kattachi nang·ni kattako simsakemna mo. Nang·ni iPad-ko show ka·na sikode, ba dakpilrang video ta dakbre, chroka dakmigerangba show ka·atebo, nang·ni PC-rangko dakpilrang show ka·a dakbrebo mo. De sawanko maiko agangen. Deba nang·ni kattaosa mo, nang·ni kattakosa simsakbo. Aro jeba ong·bo, na·simang an·tang nang·ni kattako simsakaibo, aro an·tangtangko gangbo dake ra·nabe. Nisan, haida angaba dakenaba donga, sanaba sanaba dakenaba donga, deba angaba, ian angaba an·tangko man·a dipate simsakenga mo, aro anga dakgipa video-rangko, controversy-rango re·bana sikja. Aro de, ian bang·bata gamer-rangko angade degesan aganatna sikaia, man·a dipete chakchikrikbo, nang·ko sawa galoni nang·ko video ra·bana jotton ka·oba, nang·ko saoba maikoba agana jotton ka·oba, na·song an·tangtang side ka·angaibo. Ne, unode mamung jegrikani nikgrikani dongjo, da·sioange agana gita, angko, anga mai dakabo ong·enga mo, na·song nokon anga aganatjo. Ian angade an·tangde gimik dakon, an·tangde side ka·e chakaia, mamung angade an·tangde uarango bak ra·na sikja, aro jegriknaba nikgriknaba sikja, da·oba angade, anga Mizoram video, beben Selinani video ra·ba angade, maina gimikan jegrikenga, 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 jegrikenga mo. Una angade funny video-kosa ra·baia. Na·songba nikenga mo. Angade Selinakoba galoniba aganja, Selinaba support ka·aia, aro angni side-o donggipa YouTubers, gipin YouTubers mo, gamer YouTubers gimiknan support ka·aia angade ne, apsan level-o support ka·aia ne. Darangba angade, beben anga haida samba samba skang nanggrika uade angni jeko agande. O, chinga skango da·o aganatpilak da, kamengba chinga skango nanggrika daka mo. Kamengming nanggrika. Deba chide sakgni apsan ma·sigrike donga daka. Deba chide public-na ra·baja. Chingde an·tangtang WhatsApp-o jegrike bonataia mo. Na·songba nikenga, sabarangde ma·siaia contact number-rangba ma·sia chide sakgni jegrikeming namatpilaia. Da·o nike, ai, amika naia biaba angko, ai, amika naia mo. Maina ukora dal·e ra·e donggen. Nanggrikbo, bonatbo, bas. Dakpilji YouTube-rango jegrike, il·grike, sol·grike, saigrike dongade, bilongen namja ne, namja. Aro na·songni video-ko, na·songni songsol noksolni manderangba nienga, nang·ni a·ai bababa nienga. Kakketko aganode angni ama babade salantina gitaba niaia, bisongde watringge ne, aro angni YouTube a·bachengani dipet bisongde wanjaba wate donaia mo. Anga an·tang an·tangni ku·rok aganarangna, ku·rangna class-ni golporangna kra·chapila, kra·chapila mo, aro de angni dal·batgiparang nienga, aro songsol noksolni nigiparangba amika skin andi dakengade ba, jokona kra·cha·a mo, ba, nang·ni video-ko dakako nikade, jokona kra·cha·a, mane bisongba niengaba, nang·ni na·songni katta se·pakgija tarigiparangko, na·songni saigipa, chondagrikgipa, gimik dakgipa na·song galna jotton ka·bo mo, ade da·o ne, grapnarang skangpilenga, dakpile, jeko aganode, an·ching gamer-rangan an·chingni YouTube-ko name jakkalna changjagenchim ong·ode kra·cha·ani an·chingna ong·aengaba gamers gimikkosa man·gopenga. An·ching gamer YouTubers gimikkosa man·gopenga. Kra·cha·ba mo, kra·cha·a ne. Unigimin na·song man·a dipete apsan miligrike kal·naso jotton ka·bo. Mongsongbate na·song custom kal·ani ong·enga mo. Beben angba an·tangba custom kal·a, kal·ja ong·ja kal·a ne. Deba na·songara maikana simsake kal·bo. Mongsongbate an·chingde me·asarang hack teke kal·aoni hala ong·na ong·a. Me·chikrang aro ong·jok me·asako kal·ataoni hala ong·na ong·a mo. Una batede na·song custom-ko galchangaibo, angade dakpile game-naba interest-ba ong·jaha da·ode. Kal·a kal·ade gisepo din video-rang ra·bae ronasa kal·aijok. Deba angade dakpilede kal·na biskanso. Man·a dipete na·song custom-ko galna jotton ka·srangbo, rank game-o kal·bo, rank game-o kal·emna na·song bas uan nambatgen. Kal·jaode kal·ja, anggitan gold-o dongsrangaibo mo, angade gold-o dona ronga. Ai, amika ba gold master sokjokde, nangko bal·ek pilenga mo, ripeskarang. Ai, na·song nangko sokchakjajok. Angade basakonin gold master soke donggiminsa. Nirang bal·eke bonataia mo. Uandake daksrangaibo, ada kaka ne. Unigimin man·a dipete na·song gamer ska, man·a dipete namgrike dongbo, ade oksan agana sikaia, jegrika, nigrika, sol·grika, saigrika, uarangko watbo, na·simang katta sel·gijarangkoba na·song jakkalnabe. An·tangba basakde kotcholna, bilbokna, uarangde jakkal man·aiamo, indiba uarangde nang·ni rantaosa pangchakaia, basakbade jokangaiamo, indiba uarangde maia, indiba na·song se·bo unangna pilgipa kattarangde uarangde over ong·ane, uarangde over ong·a, uarangko galbo, name miligrike kal·bo game-ko, iasan angade bang·ede maiko aro mai dake agankugen uaganan chang bolja. Ching gamer-rangde rokomsasa manderang, rokomsa, kracha. Aro saksa YouTuber dal·dalgipa dongachim, ang baksa golpoa, beba aganenga, ai gamer-rangde gaurarara, gamer-rangde gaurarara. Nibo. An·tangtangko onatna skichakgiparara ine agane. Beben ong·chongmotaiade, ong·chongmotane. Ong·chongmota uni a·selsa an·chingara, jegriksmaia, nigriksmaia, saigriksmaia. Maiko mai dake agankugen. Aganan changjajok. Video bon·ataigenok. Angni agana ong·a, ong·ode ong·a, ong·a aganaibo, ong·jade ong·ja. Comment ka·e aganataibomo. Ong·jade ong·ja. Donanokade. Bye bye. Name dongrimbo. Name miligrike kal·rimbo iasan. Bye bye.